ʻUluaki ko e maau, ua ko e faʻahinga. ʻOku ʻi homou loto ʻa e ʻofa mo e mamahi ʻoku siasi ʻiate kimoutolu he kahaʻu. Fakamālō lahi atu ʻi he faifekau ʻaʻana mo e hoko. tau kau fakataha ʻi he fiefia ʻo e fānau ʻenau ngāue lahi kuo lava. Ko ia e fakamālō mo e ʻofa atu kiate kimoutolu. Ka ko e koloa e ʻaho ko ʻetau lava ke tau ikuna melino. Fānau, ko e ʻaho ni naʻe fakataumuʻa, hangē ʻoku fakataumuʻa ka feʻauhi. Ka naʻe fokotuʻu pē koeʻuhi ke fai ha teuteu ki ai. Ka ko e taumuʻa ʻo e ʻaho ni, ʻo e fakaʻamu e taki ʻo ʻetau lotu, ke ʻi ai ha meʻa ke fakafeohi ai ʻo e fānau ʻo e siasi, pea ke nau moʻui feʻofoʻofani, he ko ia ʻe lelei ai ʻa e fonongaʻanga ʻo e taʻu ʻa ia ʻoku tau fononga ai ʻa makatuʻunga.